kita isi baik. Emne taine kita করছে হ্যাঁ গাড়ি কাজ বাইরে কাজ বাইরে রানি করে কাজ দিয়ে বাড়ি দিছে নাকি না পাঠক দিয়া কর্মকারী Ani khajani takukta bukhukjong angnong ni bagai haino hai te kaisa viral video ni mangpili tubi phekya norok o viral video nungma pore ani tibrasa takukta bukhukjong norok joli mabai nongni thitung phlawi ran chawuse thangano nugui mangkhana norok viral video ni mangpili video ni screen o je chini tibrasa takuk khoroksa kharu susu khai public place sal kathang kathang kuthumi bujangmani mangpili angnong no o mangpili phul phulungno uchungu haipano YouTube ni kisa guideline tongmabai pura video phulungmaliya jefru pro ani a video kat unga a jaga chini o takhungno yakti sawi bumani mangpili kasawi phekya tabuk social media platform Facebook o video viral ungjak tei norok bonugo makhana o mangpili video ni screen no tei norok saimano sungjakana chini o takhuk tiprasa tamni sal kathang kathang o kuthumi bujangna nangkha nei norok video ni screen no khana makhana ba video o nugui makhana je o borok rok o takhuk ni sakao kok silsamani je o takhu gari ni dang sabayu hinui pathor bai khitarui hinui tabu kok hongkai mo je gari ni dang sabayu hongkai da mute haike sal kathang kathang kuthumi burani nangkha o desa kuno ain kanun o kori kheda jodi ring gari ni dang phara sabakya hingga ke bono romui police ni thane ridi engya hingkai kok salaye jurimana rok rulaye kokno songsudon che khlainani nango haike te sal kathang kathang public place bono dekhe bonani nangkha ani sungmung khai mo tai ang nayu je mute haike jodi no public place chini tibrasa taku khorojok bujak tongkhai je bono bunai thamrang rokno natukui gari ui borok no bo police romui rani ungtu oma ani sanmung norok le tamo wansuk norok ni sanmung le tamo norok kisa comment kaisa dei tai ani video no norok sajak hakai ani channel no norok like subscribe share khadi muti hai tebo katal katal video rok manani bagui